Aamen. Väga hea. Nii, kellegi kätt ma rohkem raketina ei näe. Aga tuleme tänase sõnumi juurde. Mul on selline tunne, nagu ma oleks jutlustajate paradiisi sattunud, sest täna oleme kellaajaga tõeliselt mäel, aga ma luban, et ma teid toimetuks ei räägi. Tulles tänase sõnumi juurde, tänase sõnumini pealkiri on kas sa unistad või moljutad. Loomulikult see ei ole vihje Jaan Arule, kes on Eesti ajuteadlane, tema soovitab moljutamist, aga me tuleme selle sõnumi juurde natukene teises kontekstis, aga ometigi see pealkiri tuli selle tänase sõnumi ühest väga selgest punktist, mida ma, nagu võiks öelda ka, sain otse kui ühe uue vaate, et mida keegi oleks võinud teha, kui ta ei oleks Jumalaga kaasa läinud. Aga kui rääkida, millest me täna räägime? Me räägime täna tõotustest. See on teema, mida üllatus, ma ei ole üldse rääkinud, nii et täitsa värske jälle, aga sellised need Jumala teed on. Kui mõelda meile, kes me täna siin oleme, või kuulajatele või vaatajatele, kes seda hiljem vaatavad, siis ma arvan, pole inimest, kellel ei oleks mingis kontekstis midagi kellelegi tõotatud. See kontekst on väga lai, aga neid tasandeid on väga erinevad. No, võtame näiteks materiaalse tasandi. Kujutad ette, kui sulle keegi lubab, et poole aasta pärast ma ostan sulle auto. Ma arvan, vähem selliseid inimesi, kes mind üldse ei huvita, mis mark, mis värv, tead. Sest loomulikult sa eeldad, et inimene, kui lubab sulle, tõotab sulle sellist asja teha, siis ta ei too sulle sellise auto, mis usu peal koos seisab, vaid sa eeldad midagi, et see on midagi, mis sulle meeldib, aga kindel on see, kui sul on selline tõotus kellegilt, siis sinu peas läheb terve protsess lahti, et mis tunne seal istuda on, mis värvi see on ja kõik see, aga see protsess on päris. Järgmine tõotuste selline tasand, mis meie elus on suhtetasand. Me kõik teame, kui kaks noort saavad kokku usu kontekstis, peaks olema ennem üks kihlusperiood, kus on teatud tõotustele mõtlemine ja siis jõuab kätte see paljude kaua oodatud päev, kus on abielu tõotus. Seal antakse tõotus, üks inimene annab teisele väga selge tõotuse ja me kõik eeldame, et see on püsiv, et see ei ole selline ajutuline. Ja selles kontekstis me saame aru, et tõotusel on väga suur kaal. Aga mitte ainult need tasandid. Nii nagu täna Kristiin rääkis, ka kriisi tasandil tihti tehakse tõotusi. Nii nagu Sõltan ütleb, et ma iial ei tee enam seda uuesti. Ja see ei ole ainult inimene, kes on pohmellis, aga Sõltan ei ole üldse, kui ta on oma august läbi käinud, siis ta annab tõotusi, et mina enam seda ei tee. Ma arvan, me kõik oleme kokku puutunud sellist inimese, võib-olla mõni on ise olnud selline inimene, mõtleb, mida kõike ma tõotasin. Ja millegipärast on nii, et kriisi tasandil antud tõotused, need ei pea vett. Aga ka kohtus, mis on loodetavasti, oled see inimene, kes ei ole mitte käinud, et see ei ole su igapäevane hobi või tegevus, kuhu ma sattusin kohtusse. Aga kohtus ka inimesed annavad vande, tõotavad rääkida tõtt. No iseasi, kas see nii on, see on omaette teema, aga neid selliseid valdkondi, kus on tõotus, on väga palju. Aga võib-olla sina oled inimene, kes oled oma elu jooksul piisavalt palju andnud iseendale tõotusi. Ja märganud kuidagi, et üllatus on käimas mingi protsess või muster, et sa ei pea neid. Ja ka see valdkond on väga erinev. See klassikaline näide on see, et nagu need ülikooli tudengid tegid, et homme hakkan õppima. Et kui sa sellise tõotuse ise endale annad, siis sa tõenäoliselt tead, et seda kooli sa ära ei lõpeta või mingis muus kontekstis sa annad endale sellise tõotuse, et ma hakkan seda tegema, siis me märkame väga selgelt, et me ei suuda neid tõotusi tihti pidada.
Aga kas teate, mis on kõige valusam tõotuste rikkumiskogemus? Tahab keegi kaasa rääkida, pakkuda? Milline variant sellest tõotuste mittepidamisest on kõige valusam? Ja nüüd mina räägin, mida sa võid mõelda vaikselt enda sees kaasa, kui sa ei taha kõvasti välja öelda. Kõige valusam kogemus tõotuse koha pealt on see, kui üks lapsevanem tõotab lapsele midagi ja siis laseb lapse üle sellest. Võib-olla see kõlab sulle naljana, aga on isegi lapsevanemad, kes unustavad lapse lasteaeda. Lubades järgi minna, see on tõotuse rikkumine. Ja kas tead, mis juhtub sellise inimese sees? Midagi selles lapses läheb korralikult rikki. Ta ei oska sulle seda sõnastada, võib-olla ta lapse vanemana sulle ei ütle seda, et tänu sinuni juhtus nii, aga reaalsus on see, et neid selliseid rikkis inimolendeid, kes on täiskasvanuks saanud, 18 ei ole see täiskasvanu number, vaid teatavasti vastutus ja kõik muu, neid selliseid inimesi, kes on sisemiselt rikki läinud meie ühiskonnas, on äärmiselt palju. Ja küsimus ei ole mitte selles usalduses ainult, vaid seal on palju enamat mängus. Ja huvitav on ka see, et selline printsiip sellisena on kehtiv ka vaimselt. Näiteks hea näide on, kui Jeesuse järgija jünger Peetrus ütles, et oma elu hinnaga, Jeesus, ma ei salga sind, no nui neljaks, ma tõotan, et never ever, et see ei lähe läbi. Ja kummaline on ka see, et Jeesus seletab talle ära, et hei, Peetrus, ärka üles, 3 korda sa salgad mind päris kindlasti. Ta ei mõtend ümber, see rööpad tema sees olid nii sügaval, et see veendumus, et see tõotus, mida mina annan, see peab. Nii et see paneb meid mõtlema oma elus kõigepealt seda, et mida me tõotame ja see toob meid ka selle juurde, et kui me lähtume oma elupraktikast, siis meil on väga-väga erinevad, kahjuks tihti valusad kogemused mälestuste näol ja teatud salvestused meie sees, mis on siin kuskil alateadvuses peidetud ja seal on päris rohkelt pettumust, selle peale ei pea aamen olema, ütlema, aga see on nii. Ja see on see koht, kus tegelikult Jumal oma sõna läbi kutsub meid ka protsessi, kus me tegeleme teadlikult jätkuvalt nende mineviku mälestustega. Ja ma ei tea, kas see kurvastab või rõõmustab, aga mina ei ole see pastor, kes ütleb, et kui sa tuled Jumala juurde, kõik kaotab plaksust kehtivuse. Ma olen liiga kaua käinud usuteed, et näid, et see ei ole päris nii. See oleks ilus uskuda, aga elu reaalsus ei ole nüüd see. Nüüd, tulles Jumala juurde tagasi, et näha seda tõotuste lugu, kuidas see käib meie eludes, siis meid peaks heas mõttes üles äratama ja šokeerima üks kirjakoht, mis on 2. Korintuse kirjas 1. peatükis ja 20. salmis. Ja siin on kirjutatud nii. Ennem kui ma loen selle, siis ma ütlen, et ma loodan, et sa kodus vähemalt sõid oma vaimuliku võileva ära, et tegid piibliraamatu rohkem, et sa ei tulnud täitsa näljasena siia, aga juhul kui tulid, siis täna on see pühapäev, kus ma väga palju ei loe, nii et võileva saad ikkagi kätte vaimulikus mõttes. Sest Jumala tõotused, millised iganes need olid, on Kristuses jah. Sellepärast tulgu ka meie suust tema läbi, aamen, Jumalale kiituseks. Ehk teisisõnu, Paulus tõmbab meid ühe kohale, kus me äkitseks mõistaks ja kogeks seda, et kus iganes tasandilt sa tuled. Ükskõik kui valus oli sinu kogemus, tõotuste pinnalt, oli see abielu kontekstis, oli see sõpruse kontekstist, sõbrad veavad ka alt, kui sa veel ei tea, või lapsepõlve mälestuse kontekstis, kus keegi, ma ütleks ka seda, alati see ei ole kuritahtlik. Vahest me saades käist kasvanuks, meil on nagu pimedus tahaks pressida sellise mõtte sinu sisse, et see on kuritahtlikult sinu suhtes tehtud. Tegelik reaalsus on see, mitte inimeste poolt, aga küll kurjuse poolt on see päris kindlasti tahtlikult sinu ellu tekitatud. Ja see on see koht, kus Jumal ütleb, et hei, on võimalik sellisest tõotuse valust ja kogemusest välja astuda, sest
Jumala tõotused, millist need iganes olid, on Kristuses jah. Ma ei hakka siin täna teoloogiaga vaevama, kui palju need tõotusi on. Piisav on see, et ma ütlen, see on igasse eluvaldkonda. Aga see on ajas algus, võileib läks natukene avanes, kile võtsime ära võideva ümbert, kui öelda. Heebra kiri, 6. peatükk 13.20 toob meie ette, kuidas me peaks nägema Jumala tõotusi ja mis selle protsessiga kõik kaasas käib. Kui Jumal Abrahamile tõotas, siis ta vandus, ehk see eestikeelne tõlge on nii ja naa. Me võiks öelda, et ta tõotas iseenese juures. Jumal ei vannu teatavasti. Kui sa oled käinud taevas ja ütled, et Jumal vannub, siis ma päris nõus suga ei ole. Aga kiri läheb edasi. Kuna tal ei olnud kedagi suuremat, kelle juures vanduda, jääme selle sõna juurde. Ma ei hakka messist tõlkega teid täna vaevama. Ta ütles, tõesti, õnnistades õnnistan ma sind ja rohkendades rohkendan ma sind ja nõnda olles pikameelne koges ta tõotuse täitumist. Inimesed vannuvad ju kellegi suurema juures, kui nad ise on. Ja vanne on neile kinnitus igasuguse vastuvaidlemise lõpetamiseks. Just sellepärast, et Jumal tahtis tõotuse pärijaile veel selgemini näidata oma nõu kõikumatust, kinnitas ta seda vandega 2 kõikumatu tõsiasja läbi, milles on võimatu Jumala valelikkus. Saaksime mõjuvat julgustust meie, kes oleme rutanud kinni haarama lootusest, mis on meile antud nagu hingeankur, kindel ja kinnitatud. Selles tekstis on juba väga sügavad asjad, mida väga kiirelt ja lühidalt tahaks sulle jagada seda. Esiteks on see, et see kirjatükk ütleb meile, Jumal vandus iseenda juures või tõotas, ütleme, mulle meeldib see sõna paremini, iseenda juures, sest temast edasi kedagi ei ole. Et kui Jumal midagi iseenda nimel tõotab, siis sa võid täiesti kindel olla, et Jumal ei mõtle ümber. Kas pole see mitte vabastav sellest tõotuste taustast, kus meie tuleme? Et Jumalaga on totaalselt teisiti. Aga oled sa mõelnud, miks Jumal andis üldse need tõotused? Teatavasti Piiblis on rohkelt tõotusi iga eluolukorra jaoks. Tuleb neil lihtsalt üles leida. Jumal oleks võinud lihtsalt öelda, et see on nii, anda inglitele teatud käsu, et selle inimese elus teeme nii. Muidugi sa mõtled vabale tahtele, aga ma olen suga pooleldi nõus, see ei ole ainult sellepärast, et inimesel on vaba tahe. Miks Jumal andis need tõotused? Tegelikult see loetud kirjatükk osaliselt ütles ära. Aga mul on mõned päris head punktid, mida ma tahaks sinuga jagada, mis minu arvates, miks Jumal andis üldse need tõotused. Esimene on see, et me võiks teada, mida Jumal teeb. Oled sa märganud, inimestel on tihti väga keeruline sõnastada, et mida Jumal teeb siis? See võib olla sinu hetke olukorraga seotud, aga kui Jumal on tõotanud midagi teha, siis ta ei mõtle ümber. Sa võid kindel olla selles, et Jumal on kindlameelne. Me teame, kõige lihtsam me võime võtta päästja Jeesuse messia sünni. Me võime inimestena vaadata, et oi, küll läks aega, aga Jumal on oma tõotusele ustav ja Jeesus sündis. Me teame, ligikaudu 2025 aastat tagasi Jumal viis täide oma plaani ja andis teada selle, mida sa teeb. Aga ma paneks selles sellisesse võtme, kas tead, see on samamoodi ka kehtiv täna. See on põhjus, miks sinu elus, kui ma läheks suga näiteks täna kohvikusse või teesse vastavalt teed jooma, kui ma küsiks sult, et räägi, mis tõotustest täna sina oled kinni haaranud. Kui sa ütled ühtegi ei ole, ma oleks tõsiselt mures su pärast kui pastor, sest sul peaks neid olema. Sest kui sa ei tea Jumala tõotusi, kuidas sa saad onda kindel selles või teadlik, mida Jumal teeb sinu elus? Neid tõotusi on väga palju, aga nad on olemas ja mõistad sa seda seost. Ja ma tahaks siia väga selgelt öelda, vaat see on ka üks põhjus, miks käia näiteks koguduses. Ma võin julgelt öelda, kui mina ei oleks pastor, ma käiks ikka iga pühapäev koguduses.
Ma tegin seda ennem ka. Miks? Sest ma olen mõistnud seda, teatud tõotused lähevad lahti siis, kui ma käin Jumala rahvaga koos. Ja paraku on see pühapäev ja see on see, mida ma teen ja ma näen otsest seost sellest, et väga palju asju minu elus on läinud lahti sellepärast. Ma tean, mida Jumal teeb ja need on ilmutused, mida ma Jumala kojas saanud ja ma ei tea, mis on see ilmutus, mida täna sa siit saad. Teine selles tõotuste protsessis on see, sa jõuad kindlale veendumusele, et Jumal ei valeta. Tead, me jälle tuleme maailmas, kus nii palju meil on neid erinevaid, võib-olla sa oled ise valetanud, sulle on palju valetatud ja see kuidagi on su sees ja sa ei saa lahti, aga kui sa tuled Jumala tõotuste juurde, siis see selline vale läheb su seest välja. Ja sa saad ennast suhtestada õieti, et on isik, Jumal, kes ei valeta mulle kunagi. Lihtne näide sellest. See võid olla parajas kesk- ja vanuses ja võib-olla mõtled, et tõenäoliselt ma jään üksi. Ja selle põhjuse juur, ja see on natukene prohvetlik mõte mul, selle põhjuse juur, et võib-olla lasteaias sulle öeldi, sa oled naisterahvas ja sulle öeldi midagi, see kuidagi haakus sinu sisse. Sa kuidagi suga kaasas käinud, sa oled oma parima teinud, nagu ikka ilusa meigiga ja kõige saab ära peita ja keegi ei oletagi isegi, et see on sinu sees. Ma tahan sulle öelda, Jumal teab täpselt, et see on sinu sees. Ja nüüd, kui sul on see tõotus Jumalalt, sest Jumal ei valeta, et sa ei jää üksi, siis äkitselt osutub lahus sinu minapildist ja kõigest muust sinu võimekusest ja kuhu kõik oma nina võiks toppida, ma loodan, et sa Tinderisse ei topi, aga osutub tõeks see, et äkitselt sa leiad selle teise poole ja sa ei ole üksi. Mõistad, milline vägi on ühes Jumala tõotuses, mis äkitselt sinu elus võtab kuju ja vormi ja äkitselt, kui tähtsad on Jumala tõotused. Nii et ma ei tahaks, et sina oled see inimene, kes ütled, et ma ei tea nagu täpselt, milline see Jumala tõotus on. Lase Jumala rääkida, leia üles. Muidugi selleks sa pead selle piibli raamatu lahti tegema ja ma loodan, et sa ei ole ka inimene, kes jooksed mööda prohvetit, sest see ei ole Jumala viis, ehk Jumal kasutab neid, aga see põhiviis, see peaks tõotus tulema sinu selle isikliku osaduse sõna läbi. Nii et mõtle selline, milline vägi on selles tõotuses, mida Jumal võib sinu elus välja tuua. Nüüd järgmine, mida mina näen, me õpime Jumala olemust tundma tema tõotuste läbi, sest need väljendavad tema olemust. Näiteks Abrahamile ütleb, ma õnnistan sind, ehk teise sõnu, Jumal ei ole kitsi, oled sa märgad seda? Tead, mina olen kordades seda oma elus märganud, alates selles kohas, kus ma elan, alates selle, võtame jälle mingi materiaalse asja auto, ma ei oleks ise kunagi osanud sellise margini jõudu, kuhu Jumal, ma võin täitsa kindlalt öelda, Jumal on mind juhatanud. Ta on helde. Ma vahest ise ka näpistan, et kas ikka päriselt see kõik, aga see on Jumala tõotused, mis on täide läinud. Sa õpid nende läbi Jumala olemus teda ennast tundma. See on koht, kus aamen öelda. Nii nagu Abrahamile Jumal ütles. Ta ütleb sulle ka mingis võtmes. Ja võib-olla sa mõtled, aga kust ma saan aru, et Jumal õnnistab mind? See väga lihtne asi on see, et sa näed õnnistust sellest, et sa saavutad rohkem kui enam. Vaata, see lõks on see, et nii kui sa hakkad ennast kellegagi võrdlema, nii lihtne on öelda, et minu elus ei ole õnnistust. Aga kui sa tead oma tausta, haridustausta, võimekustausta ja kui sellel on Jumal õnnistus, siis asjad juhtuvad kordades rohkem, kui sa ise oleks suutnud teha ja selle lihtne asja nimi ongi Jumala õnnistus. Tõotus on täide läinud. Jumala õnnistus on sinu elu üle ja ma loodan, et sa oled sellest osa saama. Nüüd Jumal on teinud tõotustega sellise huvitava asja, et need tõotused tõmbavad neid vaimsesse muutuste protsessi. Kui üks
Vaata, tihti Jumal annab mingi väiksema tõotus, ta ei ütle, et kui Jumal ütleb, et sinu läbi tead 1000 tulevad, siis põlv läheb nõrgeks, ma ütlen, ei, ma siit pingist parem püsti ei tõsta, ma ei tule siia ette tunnistama, et saaks võib-olla mõnekümne inimesega hakkama. Aga Jumal tõmbab vaimsesse muutuste protsessi, kus väiksemad sellised tõotused hakkavad täituma sinu elus ja sul on julgus uskuda enamat. Sest sa muutud sisemiselt, mitte välimiselt. Aga tõotustega veel on üks huvitav asi. Nendel on ajapiirang. Me, kes on piibliga tuttavad, teavad, et seal on tihti see tekst, et nüüd on soogne aeg. Ja see on väga oluline ja ma kasutaks sellist näidet. No kujuta ette, noorpaar. Noormees läheb sõjaväkke ja tüdruk tõotab teda oodata 1,5 aastat. Seal on ajapiirang. Seal ei ole, et vahet ei ole, tuled 20 aasta pärast ikka, tõotan sind oodata. No ei ole, inimene väsib ära. Seal on teatud ajapiirang. Ja on Jumala tõotusi, millel on ajapiirang. Ja kui sa selle maha magad, see tõotus selliselt sinu elus ei lähe täide. Seda on raske öelda, aga ma pean seda ütlema, see on nii päriselt ka. Ja siis sa võid nutta Jumala ees ja halada, võib-olla Jumal annab uue võimaluse, mina ei tea, mina ei ole Jumal, aga seda võimalust sellisel viisil enam sinu ellu ei tule. Ja Luuka evangeeliumis on samasugune lugu, kus mõtle, ingel pani Sakariasel suu kinni, et ta ei saaks midagi selle ajapiirangust tuksi keerata selle lapse sündimise ajas 9 kuud. Suu läks lukku, et ta ei saaks midagi tuksi keerata. Ja kui laps Risti ja Johannes oli sündinud, suu läks lahti. Seal oli üks ajapiirang. Ja sinu ja minu elus on samate, nii et märka neid asju, millel on ajapiirang. Aga tõotustega on veel midagi huvitavat. Väga paljud tõotused on isiklikud. Jumal tõotab seda sulle. See on see, mida me peaks kogema ja siis on see koht, kus kinni haarata sellest. Enamasti, ma ei tea, kas sa tead seda, aga enamasti need tõotused, kus sa koged, et Jumal ütleb mulle selle tõotuse kohta, see on sinu. Need sünnivad isiklikus osaduses, selles palvekambri atmosfääris. Ja tead, seal on oma loogika. No mina tallinlasena, kui mõeldes näiteks Viru tänavale, kui palju sa oled näinud inimesi, juhul kui nad on normaalses nagu kondensioonis vaimselt ja ka füüsiliselt, läinud mööda tänavat ja ütlevad, et ma teen kõigile välja, tule ainult tead. No ei ole, see ei ole inimesele normaalne käitumine. Ainult teatud rahvus ja teatud võlujoogid aitavad sellele kaasa, ma teen kõigile välja. Aga tegelikult tehakse ainult sõprade välja ka seda aeg-ajalt. See on päris elus. Nii et on teatud isiklikke tõotusi, mida Jumalal on sulle öelda, aga kui sa ei veeda aega palvekambris, kuidas sa saad selle teada? Sa ei saa. See tõotus ei lähe täide. Ja üllatus siis seal üleval, kui sa ütled, et oleks ma teadnud. Johannese evangeeliumis on üks huvitav lugu, kus Johannese 21:20, seal on Peetrus pöördub ja läheb ja nägi kaasa tulemas jüngrid, kes on Johannes, keda Jeesus armastas, kes ka õhtu sööma ajal oli nõnatunud tema rinnale ja küsinud, issand, kes on su äraandja? Ta tahtis infot. Teda nähes ütles Peetrus nüüd Jeesusele, issand, aga kuidas on temaga? Jeesus ütles talle, kui ma tahan, et ta jääb minu tulekuni, mis see sinusse puutub, sina järgne mulle. Siis levis kuuldus vendade seas, et too jüngeri surevatki, aga Jeesus ei öelnud talle, et ta ei sure vaid, kui ma tahan, et ta jääb minu tulekuni, mis see sinusse puutub. See oli mõeldud ainult Johannesele. On asju, mida Jumal ainult sulle ütleb ja kui teine inimene kuulab seda kõrvalt, ta ei saa aru. See nii nagu selles loos see tõlgendus oli kohe väga kummaline ja Jeesus pidi seda korrigeerima, ütlema, et ei, ma ei öelnud seda. See oli mõeldud Johannesele. Kas oled sina teadlik, mis on see tõotus, mida Jumal on selles ajahetkes, kus sa oled, sulle ütlemas? Sama tõotus, mis on apostlite tegudes, usu sina pääsed, sina ja su pere. No mu vend on siin, tema on viimane öelda see
teel sellesse päästepaati. Ema on päästetud, läks 25 aastat aega, aga täna on ta Jumala laps ja ta on oma otsuse teinud ja läheb igaviku rahuga ja rõõmuga. Tõotus on antud, aga see ei lähe nipsust iseenesest täide. Seal nõuab aega palves, põlvedes Jumala ees olla ja hüüda selle pärast. Aga tõotus on ustav. Jumal, kes andis, ta on ustav selle tõotuse suhtes. Jumala tõotused annavad meile julgust erinevates vaimsetes ja füüsilistes võitlustes. Sest inimlik reaktsioon tihti, kui laineka läheb kõrgeks, siis meie sisemine reaktsioon on, et annaks alla. Aga kui sul on teatud Jumala tõotused, siis sul on julgus öelda, et hei, seal oli üks olukord, millest ma tulin eluga välja, sest Jumal oli midagi tõotanud. Ja siis sul on julgus uskuda, aga miks ei võiks see tõotus ka täna teises võtmes täide minna? Sul on äkitselt julgus vastu astuda. Ja see on väga oluline. Ja tead, enne kui edasi läheb, mul on paar punkti veel. On teatud tõotusi, mida Jumal sulle ütleb, on nii isiklikud. Ma mõnda asja ütle isegi kantslis välja. See on lihtsalt minu jaoks liialt püha, et seda öelda ja kõik ei pruugiks mõista, aga on teatud isiklikud tõotused, mida näiteks Jumal on mulle öelnud. Väga selgelt. Ma hoian neist sisemiselt kinni, ma ei võta neid loomulikuna, palun, et seni kuni minu maa peal olemise aeg on, et need oleks kehtivad, sest nad on seotud teatud asjadega ja ma hoian neist väga teadlikult kinni, et Jumal, see on sinu tõotus, ma palun, ma hoian sellest kinni, sest selle tulemus on see, et mu käsi käib hästi ja kui ma küsiks, kes teist ei tahaks, et su käsi hästi käib, kõik tõstaks käe. Aga tihti me ei mõista seda protsessi, et see on tõotus. Tead, tõotused on nagu need trepiastmed, mis sind tõstavad vaimses mõttes täitsa teisele tasandile. Ja need on kättesaadavad kõigile, aga kuskilt sa pead pihta hakkama. Nii nagu trepiga, mida enam siin ei ole, sa ei saa 10. astmendele hüpata plaksti. Kukud alla hoopis. Aga see pead võib-olla teisele astmele saad ja siis vaikselt minema, et vaimselt on ka need Jumala tõotused on teatud mõttes selline trepp, mis ehitab sind sisemiselt üles. Et sa alguses on nii, et julged uskuda, et tänu Jumalale, mina sain päästetud. Siis julged uskuda, et kuule, keegi teine võib ka päästetud saada peale minu veel, minu palve läbi. Alguses ütlen, et et mina uksest sisse sain. Aga tulles tagasi nende tõotuste juurde, aeg läheb, nende tõotustes on teatud Jumala suveräänsus. Ja 1. Johannese kiri 2.25 on öeldud nii. Ja see ongi tõotus, mille tema meile on tõotanud igavene elu. Punkt. See on täiesti Jumala suveräänne tegu. Sa ei saa ise selles mõttes selleks midagi juurde panna ja Johannese kiri jätkab nii, kes usub Jumala pojasse, sellel on see tunnistus olemas enese sees. Ja see küsimus, kas sinul on tunnistus täna enese sees, et sa oled Jumala laps? Kui ei ole, siis sul ei ole igavest elu. Kui sina läheks täna siit välja ja midagi juhtuks, tervise, sul ei ole igavest elu. Sa oled Jumala kohtudes väga halvas kohas, aga ta läheb edasi. See tunnistus peab olema sinu sees. Kes ei usu Jumalat, on teinud tema valelikuks, sest ta pole uskunud tunnistust, mille Jumal on andnud oma poja kohta. Ja see tunnistus on, Jumal on andnud meile igavese elu ja see elu on temas. Kellel poeg on, sellel on elu. Kellel ei ole Jumala poega, sellel ei ole elu. Keegi meist ei saa seda ise tekitada, see on Jumala armuand ja see on ka Jumala tõotus. Mitte, et sul saab olema igavene elu, kus sa märkasid. Ta ütleb, sul on igavene elu. Ja see on sinu mõttekoht, kas sinul on igavene elu. Jumala poolest võiks olla. Selleks sina pead südame lahti tegema, tunnistama oma patust olukorda, oma patust loomust Jumala ees ja ehtsalt teda appi hüüdma. Ja tead, see kogemus on täpselt samamoodi, kui vahest inimesed küsivad, et millest ma saan aru, et ma olen Jumala laps. Mina küsin, kui ühte perekonna sünnib laps, kas sa arvad, et ta on sündinud või sa tead, et sa sündid? Meil majahoidjal just eile sündis, teine tita. Mis sa arvad, kui sa küsid need, kas sa arvad, et ta on sündinud või sa tead, et ta on sündinud? Ta teab, seal on elu, seal toimub liikumine. Täpselt sama on ka sellele, kes sünnib ülevalt Jumala riiki.
aga nüüd see viimane, mis mulle meeldib selle juures, on väga hästi kihvt minu arust. Tõotuse kaudu Jumal, nende tõotuste kaudu, mida Jumal on piiblis andnud, ta kutsub meid unistama ja kui sa unistad, siis sa ei moljuta. Tead, moljutada võib isegi kirikupingis. Sa võid juba praegu mõelda, mis ma pidin lõunaks sööma, mis mu õhtusöök on, siis sa juba moljutad. See ei ole päris hea, parem unista, võib-olla sa oled juba liiga kaua kirikupingis moljutanud, siis on aeg hoiakuid muutuda, sest vaata, Jumal ütles Abrahami väga lihtsalt, su sugu saab olema nagu tähti taevas, ehk seal oli lugu perekonnas, kellel ei olnud last ja tundus nagu, et ei tulegi. Ja 1. Moosese 5.15, Jumal viis tema õue Abrahami ning ütles, vaata nüüd taeva poole ja loe tähti, kui sa suudad neid lugeda. Ja ta ütles, nõnda saab olema sinu sugu, et ta kutsus unistama. Kas Jumala tõotused panevad sind unistama? See on täiesti okei. Vahest me mõtleme, et ei tohi midagi. Tohib küll. Vaata loe see lugu uuesti. Jumala sõna kutsub unistama. Ja see ei ole piire, sest Jumal on helde. Ta ütleb, ei, sellest ei tohi unistada. Aga loomulikult igal asjal on ka hind. Sest Jumala tõotustega on veel üks asi, mida me peame teadma. Need ei täita automaatselt. See on üks olulisemaid osasid. See, et Jumal räägib sulle midagi, sellel on võimekus minna täide, kui sina haarad sellest kinni, sest sul on oma osa. Aga kui sa lihtsalt jätad selle mineviku siia raamatu vahele ja ütled, et see oli päris hea kirjakoht ja lähed eluga edasi, siis automaatselt see ei lähe täide. Ja vaata, mida apostlite teod ütlevad. Apostlite 2.33-39, et ta nüüd Jumala parema käega on ülendatud, kes nüüd Jeesus, siis on ta isalt saanud püha vaimu, nagu oli tõotatud, pane tähele, tõotatud, ning on selle välja valanud, nagu teie nüüd näete ja kuuletegi. Taavet ei ole läinud taevasse, aga ta ütleb, issand ütles minu issandale, istu oma paremale käele, kuni ma panen su vaenlased su jalajäriks. Kogu Iisrael teadku nüüd kindlasti, et Jumal on tema teinud issandaks ja messiaks selle Jeesuse, kelle teie risti lõite. Seda kuuldes lõikas see neile südamesse ja nad ütlesid Peetrusele ja teistele apostlitele, mida me peame tegema, mehed, vennad. Ja Peetrus ütles neile, panandage meelt ja igaüks teist lasku ennast ristida Jeesuse Kristuse nimesse oma pattude andeks saamiseks. Ning siis te saate püha vaimu anni. Nüüd kuula, sest see tõotus on antud teile ja teie lastele ning kõikidele, oled sa kõik. Oled, ma arvan, kes on eemal, keda iganes Jumal meie issand enese juurde kutsub. Minu küsimus on taas, oled sa kinni haaranud või haaramas sellest tõotusest, mis sulle on antud. Need kehtivad Jeesuses Kristuses. Võib-olla sa mõtled, et okei, et ma olen lugenud, aga mul ei ole seda. Siis vaata, kas sa osaled selles protsessis, mida Peetrus ütles. Meeleparandus. Ehk teigi sõnu sa viid oma meele kooskõlla sellega, mis sinu sees toimub. Meestele väga lihtne. Ära vahi lühiket seerikut. Vaata mujale. Tegele teise asjaga. Võta lahti, mida Jeesus ütles. Väga konkreetne. Ja ma võin sulle väga selgelt öelda, on täiesti võimalik elada nii, et lühike seelik naisele ei häiri sind. Mõni mees ütleks aamen. See on võimalik, absoluutselt. See on meeleparandus. Ja sa viid korda oma sisemust, pühitsed oma hinge niimoodi, kuni see tõotus valatakse sinu peale. Muidu sa võid virnade viisi käia kellegi kätte all ja kui meeleparandus sinu sees ei ole, no ei tule püha vaimu. No ei tule, sa võid uskuda, aga Jumal on see, kes täidab tõotuse. Ja see on kehtiv ja seda maksab otsida. Minu küsimus lõpetades kõnet on see, mis on see tõotus, millest täna sina oled kinni haaranud. Võib-olla pere kontekstis, võib-olla muus, võib-olla materiaalses, ei ole vahet. Jumal ei ole mingit piirangut seadnud, aga sa pead saama selle Jumala käest. Mitte ise välja mõtlema. Tema peab ütlema ja ta räägib, ta on elav Jumal, kes räägib. Ja minu igatsus on, et igaüks teist saaks selle tõotuse, et sa tead, mis on see. See võib aega võtta. Pole vahet.
Jumal on vägev seda täitma, aga see on väärt seda, sinu usk kasvab, sinu sisemine olemus, su iseloom muutub selle palve ja ootuse protsessis ja kui see sünnib õigel ajal. See on see, mida mina olen märganud. Tõuseme palvesse. Isa taevas, ma usun, et sa kutsud oma rahvast unistama. Unistama nende tõotuste täitumisest, mis veel ei ole täitunud, aga mida sinul on valmis pandud oma sõna läbi ja mida sina hea isana tahad anda oma laste eludesse. Aga sa oled ka nii hea isa, et sa ei anna neid valimatult. Sa õpetad meid, nii nagu meie õpetame oma lapsi, kombekaks, käituma õieti. Ka meid, Jumala lastena, sa õpetad meid. Ja ma palun, et sinu püha vaim sütitaks igat sinu last saama neid isiklikku tõotusi. Saama kätte neid, läbi võitlema neid, välja paluma. Mõnda tõotust tuleb välja uskuda. Nii erinev on see skaala. Aga üks on kindel, nii nagu kiri ütleb, see kõik on kehtiv Jeesuses Kristuses. See on jah ja aamen. Jumala poolt ei ole kõhklust ega kahtlust, vaid pigem on see meie osa. Ja Jumal, anna meile seda püha vaimu väge, et kinni haarata neist tõotustest ja mitte lahti lasta. Ennem, kui need on täide läinud sinu ja minu elus. Täname teda.